kedas, ha'u husu ba señora sekretária atu tau matan ba ministériu tuirmai, que é o MNEK, tem propostas? Halo favór. Ministério dos Negócios Estrangeiros e Cooperação. Salário e vencimento, 16.926.324 dólares. Bens e serviços, 14.383.773 dólares. 173 dólares. Transferência pública, zero. Capital menor, 300 mil. Capital desenvolvimento, 500 mil. Total, 32.109.497 dólares. Ita ba proposta 68. Título: Ministério dos Negócios Estrangeiros e Cooperação. Programa Política Externa de Timor-Leste. Dotação inicial, 26.255.431 dólares. Alteração, menos 100 mil. Dotação final, 26.155.431 dólares. Título: Ministério da Defesa, Programa Defesa Nacional. Dotação inicial, 7.781.041 dólares. Alteração, mais 100 mil. Dotação final, 7.881.041 dólares. Os deputados proponentes, Lídia Martins, Maria Angelina Sarmento, Antoninho Bianco. Justifikasaun sumária. Osan ne'ebé ami hakarak redús tiha ne'e tau fali ba atividades ajuda de kustu ba Forsa Defeza Timor-Leste, hodi membru instituisaun F-FDTL sira bele iha apoiu de kustu wainhira halo atividade sira iha rai-laran, iha audiénsia públika sira husi instituisaun F-FDTL, suspira no lamenta tebes tanba sira la iha osan ba viajen lokál, enkuantu instituisaun do Estadu sira seluk iha osan per diem ba deslokasaun iha rai-laran no ba rai-liur. Tanba ne'e proponente hanoin katak instituisaun F-FDTL merese no tenke iha osan ba viajen lokál, hodi bele presta servisu di'ak liu ba Estadu. Ita labele konsentra liu ba gastu sira ne'ebé implika osan sai ba liur, piór liután ami haree katak vizita sira dala barak la lori reajustadu ka la atinje objetivu ne'ebé ita hakarak. Proposta número 72. Título: Ministério dos Negócios Estrangeiros e Cooperação. Programa Funcionamento e Desenvolvimento Institucional. Dotação inicial, 5.854.066 dólares. Alteração, menos 1 milhão. Dotação final, 4.854.066 dólares. O deputado proponentes, Lídia Martins. Justifikasaun sumária. Proposta ida-ne'e hanoin atu elimina 1 milhão husi atividade jestaun rekursu umanu MNEK nian, tanba la iha fundamentu atu hasa'e númeru ba pesoál sira. Obrigada, Prezidente. Distintus proponentes, halo favór, ba 68 ho 72. Obrigada, Señora Prezidente. Boa tarde ba ita, ba Primeiru-Ministru no ita hotu iha ne'e. Ba proposta rua ne'e, proposta 68 ami retira, tanba ohin foin daudauk proposta da 71B ne'e pasa tiha ona, ne'ebé la iha dalan para atu bele diskute ida-ne'e. Ita aloka tiha ona orsamentu. Agora ita fokus de'it ba proposta 72. Hanesan ne'e, Señora Prezidente, se ita haree ba orsamentu MNEK nian, iha tinan 2024 ne'e, ho alokasaun orsamentu ne'ebé mak iha, iha akrésimu uitoan, akrésimu uitoan ba MNEK, I ida-ne'e ita la kestiona ba akrésimu ne'e, desde ke iha nesesidade. Maibé iha kestaun ida ne'ebé maka ami presiza hetan esklaresimentu relasiona ho ba iha dezenvolvimentu, funsionamentu i dezenvolvimentu institusionál, iha ne'ebá hatete dehan katak sei hakarak halo rekrutamentu ba 55 novos funcionários. Ami presiza esklaresimentu ida hanesan ne'e. Iha programa ida ne'ebé mak tau iha tinan kotuk, Future Young Leaders for ASEAN. Ida-ne'e ne'e, Future Young Leaders for ASEAN ne'e, nia iha buat ida be ita tama ba ASEAN ne'e importante tebetebes i presiza duni kapasita kuadrus instituisaun nian. Ida-ne'e mak importante, entaun ita tenke dirije orsamentu ne'e hodi bele kapasita ita-nia rekursus umanus. Maibé akontese ke iha prosesu de rekrutamentu ba iha be Future Young Leaders for ASEAN ne'e ladún transparente. Se ita hakarak kapasita, kapasita kuadru permanente, MNEK nian ho instituisaun sira seluk, mas ida-ne'e Future Young Leaders for ASEAN ne'e, rekrutamentu ida-ne'e ladún saida. I husi be ami-nia análize, komisaun nian ne'e hatudu katak iha MNEK nian ne'e, iha tinan ida kotuk ne'e, iha asesores rua i kazuais neen, i depois outrus ne'e hamutuk 15. Enkuantu ke ba iha tinan ida 2025 ne'e, iha asesores ne'e 20 kedas, i kazuais 35. Ne'ebé mak se ita halo kálkulu, 20 ne'e hamutuk tan ho 35 ne'e sai 55. Pergunta mak ne'e, 55 ida be orsamentu ida aloka ba funsionamentu i dezenvolvimentu institusionál ne'ebé mak tau 1 milhão e tal ne'e, ida-ne'e balu ida ne'ebé ba duni ba rekrutamentu foun ne'e ka, ou no fundo para atu be fasilita de'it prosesu ne'e tanba halo tiha ona rekrutamentu sira uluk ne'e, entaun orsamentu ne'e tau para bele responde de'it ba nesesidade ida-ne'e. Entaun, ami presiza hetan esplikasaun kona-ba ida-ne'e. I ohin ami mós retira proposta ida seluk, tuir loos ne'e ami hakarak diskute, mas tanba alokasaun ba proposta ida seluk iha tiha ona. Mas atu hatete de'it. Por exemplo, Diresaun Jerál ba Asuntus Bilaterál ba Ázia i Oseania, husu osan boot, maibé nia ezekusaun ki'ik. I agora daudaun, ita la hatene. Será que iha konfuzaun ida entre Diresaun Jerál nia servisu ba Ázia, depois iha mós be portfólio ida ASEAN mak hanesan ne'e? Ami presiza hetan esklaresimentu kona-ba ida-ne'e. Liuliu, mak hanesan ohin ami dehan fila fali ba, ida be dezenvolvimentu institusionál, rekrutamentu de 55 novos funcionários. Ida-ne'e. Ne'ebé, se bele karik, señór ministru, bele haree took kona-ba ida-ne'e, bele hetan fó took esplikasaun klaru ida ba ami ba ida-ne'e. Future Young Leaders for ASEAN ne'e nia osan mak tau ne'e ka, ou tau ida-ne'e ba foun duni, ba tinan oin halo rekrutamentu. Obrigada. Proposta ida de'it, nusá mak ohin bá repete rua ne'ebá. Atensaun, ida retira. Ha'u fó kedas ba governu sobre a proposta 72, halo favor, señór Primeiru-Ministru, membru do governu. Obrigado, Exelentísima Senhora Presidente do Parlamento Nacional e Mesa, Exelénsia Senhor Primeiro-Ministro, ilustres deputados e deputadas, colegas membros do Governo, os meios da comunicação social. Proposta ida-ne'e importante tebetebes, husi deputada Lídia Martins, i ha'u apresia nu'udar mós diplomata karreira ida ne'ebé ke mai Ministério dos Negócios Estrangeiros, ke na verdade loloos tenke fó apoiu ba orsamentu ne'e atu bele konsolida instituisaun ne'ebá, dezenvolvimentu institusionál no rekursus umanus, tendo em conta lei atuál número 7, ne'ebé ke autorizasaun lejizlativa ba governu em matéria de fixação de limite de idade para relação de trabalho de funcionários públicos e agentes de administração, afeta tebetebes ba karreira diplomátika ita-nia embaixadores sira ne'ebé ke to'o agora iha idade em cima de 60, 65 anos. I Ministériu Negósius Estranjeirus nia polítika atu konsolida instituisaun ida-ne'e, atu bele hala'o ezerse knaar ida ne'ebé ke di'ak liután atu promove polítika esterna no diplomasia, presiza duni kuadrus kompetentes atu bele hatán ba nesesidades globais no dezafius hotu-hotu ne'ebé ke ita hasoru. Kona-ba ida-ne'e, ilustre deputada, ami haree katak nesesidade importante tebetebes ba Ministériu atu konsolida Departamentu dos Recursos Humanos iha nesesidade urjénsia, atu bele halo duni rekrutamentu, tanba iha tinan kotuk iha orsamentu disponivel atu halo rekrutamentu ba 49 pessoais ne'ebé la konsege rekruta, i este ano ami tenke rekruta duni, atu nune'e labele iha gap iha klaran, tanba diplomatas barak mak idade avansadu ona, i agora iha klaran ne'e hanesan fluxu ne'e, hanesan frájil uitoan. Ita presiza sustenta mákina, liuliu Ministériu, atu bele iha kuadrus diplomatas ne'ebé ke kompetentes, atu bele haknaar an iha ne'ebá hodi reprezenta ita-nia nasaun iha mundu diplomasia no polítika esterna. Tanba ida-ne'e maka, ida-ne'e atu justifika katak orsamentu ida-ne'e atu haree duni ba rekrutamentu ba rekursus umanus, no mós atu fasilita treinamentu. Ita hatene katak Ministério dos Negócios Estrangeiros hanesan odamatan prinsipál ida ba entradas e saídas i reprezentasaun Timor-Leste ba mundu, no mós simu, i tinan ida-ne'e ita simu bainakas internasionais ne'ebé ke vizita iha tempu barak ne'e 39 entidades, hosi xefes de Estadu, xefes do Governo, incluindo mós recentes visitas de Sua Santidade o Papa, Secretário-Geral, no mós líderes sira seluk ne'ebé ke mai iha Timor-Leste, hamutuk 39 líderes ho entidades ne'ebé ke importante tebes vizita ita-nia rain. Ida-ne'e iha impaktu tebetebes atu fó konfiansa ba ita-nia ezekusaun polítika de Estadu nu'udar país independente, país soberanu, i rekoñesimentu komunidade internasionál kona-ba Timor-Leste nia papél. Ba kestaun ida-ne'e mós ha'u la'ós atu fila fali ba asuntus ne'ebé ke liu ba, mas ha'u atu informa de'it iha ne'e mós katak hanesan ohin iha sesaun dadeer Primeiru-Ministru hato'o tiha ona papél kona-ba G7 Plus, papél ida ke importante ba Timor-Leste atu garante identidade Timor-Leste iha mundu, nu'udar instrumentu ida tanba ita tenke iha sentidu umanizmu universál. Ita la'ós tan de'it ba polítika. Muito obrigado. Obrigadu. 3 minutos, 3 minutos igual, senhor ministro. Distintus deputadus, komu governu pronunsia ona, ne'ebé komu la iha rejistus, ha'u fó kedas ba proponente atu ko'alia. Deskulpa, senhores deputados, querem intervir, levantem as mãos. Agora ha'u até ke tun, até ke sai, foi. Mai iha. Hã? Eu estou a olhar para a esquerda, para a direita. Senhor deputado Antoninho Bianco. Obrigadu. Ha'u rona intervensaun ne'e furak loos. Ha'u hein katak Ministériu Negósiu Estranjeiru ne'e tenke tau ema la'ós tan be kór polítiku. Ha'u hatene muito bem, iha mundu tomak, ema agora ministru ne'e mós la'ós ema mai husi partidu. Indonézia de'it mós. Tanba ne'e se dehan Ministériu Negósiu Estranjeiru ne'e karreira profisionál diplomata, hanesan inísiu ne'e, dehan karreira profisionál diplomatas. Se hanesan ne'e, rekursu umanu sira ne'ebé ke agora sira-ne'e sai desde anteriór. Ne'e ha'u hanoin tratamentu ida espesiál. Se ema foun seidauk bele, di'ak liu labele dudu an. Tanba profisionalizmu instituisaun ne'e importante. La'ós tanba ke kuandu ohin foun mak tama bá, nia sai kedas ona diplomata. Ne'e mak atu fó hanoin, tanba ha'u akompaña muito bem. Balu sai mós haruka bá fatin-fatin, dala ruma labele halo servisu diplomasia. Se hanesan ne'e, entaun ita promove sasán sira-ne'e la tuir fatin. Ha'u hein katak prosesu rekrutamentu ne'e por méritu i ema ne'ebé ke merese duni. Se lae, akontesimentu barak-barak ke la justifika, hanesan ministru hatete. I ha'u hein katak iha ema sira ne'ebé ke uluk-uluk, sira ne'ebé ke ne'e la'ós tanba rejime jerál ne'ebé ke Estatutu Funsionáriu Públiku estabelese be teki-teki ita atu dehan tanba tinan ona, ne'e ita halo afastamentu rekursu umanu ke valiozu. Ita labele espera katak aban rekruta, aban sai tiha ona ema ne'ebé ke bele ona. Tanba ne'e ha'u hanoin Ha'u-nia fó-hanoin ida-ne'e tanba ha'u akompaña muito bem, desde inísiu to'o agora. I balu ke Ministériu Negósiu Estranjeiru ema balu iha laran ne'ebá ne'e, dala ruma atu ko'alia inglés mós labele, balu. I sá tan inglés, portugés tan. Entaun ne'e maka Ministériu Negósiu Estranjeiru atu promove, entaun labele. Tanba ne'e maka proposta ida-ne'e, hanoin ida-ne'e. Liga ho G7 Plus. Ne'e ohin ha'u rona ona Primeiru-Ministru. Klaru katak ita mak harii duni, iha Timor ne'e. Maibé, ita mós hatene katak la'ós tanba ita mak harii be, ita mak sustenta até ke bainhira. Ha'u hanoin, G7 Plus nia membru sira mós tenke fó hanoin ba malu katak, la'ós de'it, ita de'it. Ita-boot sira mós, ita fó, maibé, to'o tempu ida mós tenke hatene katak ita tulun malu. Labele sai de'it dehan ita maka harii, depois ita mak tulun, até bainhira. Prontu, tanba ne'e maka ha'u hanoin, ohin espresaun Primeiru-Ministru nian ne'e, ita mak haree, ita klaru katak ita fó ezemplu ona, maibé labele sira tuir de'it ita-nia ezemplu, depois sira mós lakohi tuir katak ita hotu hamutuk bele halo servisu hamutuk. Muito obrigado, senhor deputado. Prontu, tanba ne'e maka la'ós tanba ita De seguida, o senhor deputado Natalino dos Santos. Sin, obrigadu ba tempu. Boa tarde, señór Prezidente, señór Primeiru-Ministru. Ha'u sente katak kolega sira husi Komisaun B ohin ko'alia ne'e ne'e, ha'u sente hanesan estrañu. Porque orsamentu ne'ebé ministru bá esplika ne'e atu finansia programa rua, subprograma 11 i 18 atividade. I ita haree katak ita sempre kestiona tanba sá mak la halo rekrutamentu iha tinan anteriór. Tanba ne'e mak osan ida-ne'e nesesáriu tebes. I ita sempre kestiona kualidade diplomata sira iha rai-liur. Tanba ida-ne'e maka Ministériu Negósiu Estranjeiru esplika tiha ona iha Komisaun B. I ha'u haree kolega sira entende hela, maibé ita de propózitu para hakarak halo proposta hodi atu baralla, ou hakarak atu koko argumentus. Tanba ida-ne'e ha'u haree katak iha Ministériu Negósiu Estranjeiru, ita-nia funsionáriu ka, ita-nia profile ne'e iha 324 funsionáriu. Tanba ida-ne'e ita haree katak planu ka, ou ativa programa ka Ministériu Negósiu Estranjeiru ne'e atu responde ba situasaun ida-ne'e. Agora, se atividade, orsamentu ne'ebé por programa, i ministériu halo tiha ona, tuir nia programa, i agora ita atu mai sobu tiha. Loloos karik ita husu tanba sá mak halo redusaun iha kada embaixada sira-ne'e. Ida-ne'e maka loloos ita husu para atu hetan esplikasaun. Agora, atividade ida ke fiksu tiha ona, ita kestiona iha komisaun, kada iha fiskalizasaun ka, ou ita iha audiénsia ho ministru sempre kestiona. Tanba ida-ne'e maka responde ita-nia preokupasaun, i ministru tau iha nia planu orsamentu. Tanba ne'e ha'u haree la iha razaun ne'ebé ha'u husu ba ha'u-nia kolega deputada ne'ebé proponente, se karik retira tiha. Obrigadu. Tuirmai, senhor deputado António da Conceição. Muito obrigado, senhora Presidente. Boa tarde ba ita hotu. Ha'u hanoin ministru nia esplikasaun ohin ne'e fó razaun tebes ba nesesidade de rekrutamentu ne'e. Ita hatene hela daudaun dehan katak ita la'ós de'it embaixada sira uluk, mas agora iha governasaun ida-ne'e Índia, iha, i depois ida Dubai ninian ne'ebá ne'e tan, i Angola em si ita inisia. Ha'u hanoin ita hahú, i ao mesmo tempo ema nian mós mai loke iha ne'e. Ha'u hanoin iha razaun tebes atu halo rekrutamentu de númeru de funsionárius ninian. I ha'u hanoin mós, ha'u hanesan primeiru grupu be iha Ministério dos Negócios Estrangeiros, razaun ida ministru fó ne'e relevante i, por acaso, tama duni. Se ha'u rasik mós tama ona ida ba terseira idade, ha'u-nia númeru ida ne'ebé mak ami hamutuk ne'e, com certeza, iha ona ha'u-nia grupu. Ne'ebé ha'u hanoin há nesesidade para ita tenke ser preenxe. I muito importante mós ba ministériu ne'ebé mak ita dehan katak ida-ne'e mak ita-nia odamatan boot. Se ita lakohi tau matan ba ida iha ne'ebá, ita atu halo sai, atu dignifika nasaun ida-ne'e. I ha'u hanoin deputada Lídia ami na'in-rua ne'e mai duni hosi ne'ebá. Ne'ebé ami hatene malu hela nesesidades ne'ebé maka ministériu ne'e presiza, ema, qualidade das pessoas ne'ebé mak iha ne'ebá. I certamente, ha'u hanoin ho tempu ne'ebé mak agora, depois de 22 anos de independência, ita mós iha ema. Agora kestaun ne'e ita halo selesaun ida di'ak para depois ema sira-ne'e bele duni halo reprezentasaun ida dignu ba ita-nia país. Ne'ebé, señór Ministru, ita-boot ninia razoens ne'ebé mak ohin fundamenta, ha'u espera dehan katak deputada Lídia Amanairu bele iha pensamentu ida hanesan ba uma ida ne'ebé mak Amanairu sai mai atu retira fali de'it proposta ne'e. Obrigadu. Tuirmai, señór deputadu Florentino Ximenes. Obrigadu, Prezidente Parlamentu, komponente meza, señór Primeiru-Ministru, membrus do governu, kolega deputadu sira, povu doben Timor-Leste, buiberes no moberes sira hotu. Lokraik di'ak ba ita hotu. Loos duni, diskusaun ne'e ita halo duni distintu deputadu iha Komisaun B, kle'an tebes, maibé la ho intensaun atu sobu ida, atu hadi'a halo didi'ak. Tanba sá, tanba ho razaun ne'e tinan kotuk ita tau osan duni, maibé rekrutamentu ne'e mak la halo. La halo. Tinan kotuk ne'e kedas ita ko'alia. Ita-nia embaixadór sira, ita-nia diplomata sira, idade hotu ona, ferik hotu ona, katuas hotu ona, tanba ne'e mak ita hanoin atu halo. Maibé komu la halo ne'e mak hanoin atu buat ne'e atu hasai. Maibé komu buat ne'e mai nafatin, tanba ne'e mak ami kestiona. Ita-nia embaixadór, ita-nia diplomata sira-ne'e balun mós inglés la hatene ida. Ha'u hakfodak kuandu bainhira ha'u rona, reprezenta ita-nia rain ba inglés mós la hatene. I ainda piór liu, ba de'it ba liu bahasa Indonesia mós sira kala foin mai husi ne'ebé ida, bahasa Indonesia mós la hatene. Ne'e realidade mak akontese. Kuandu informasaun ne'e Komisaun B ne'ebé sasán sira-ne'e ha'u hatene. Mas ha'u-nia hanoin ha'u husu ba kolega proponente ba ida-ne'e, lalika retira. Ita bá votasaun. Obrigadu. Distintus deputadus, proposta ida de'it, ha'u fó ona barak ba opozisaun, ha'u fó tan ida tan, deputadu David Ximenes. Obrigadu, Prezidente. Primeiru, ha'u tenke esplika ha'u-nia auzénsia ohin dadeer, ha'u bá fali servisu ida veteranu sira-nian, ne'e mak ha'u labele defende ha'u-nia proposta. La'ós dehan katak balu dehan Pilatus be fase liman ne'e lae. Segundu, proposta Lídia ninian, la'ós atu menospreza esplikasaun ita-nia ministru ninian. Maibé, ami esforsa an oinsá maka fó espasu ba ita-nia diplomatas de karreira ne'ebá. Tan ema barak bá, hanesan fali nomeasoens polítikas husi partidus. Entaun, ema be diplomatas de karreira ne'e, ne'ebá, sai fali hanesan sira-nia primeiru sekretáriu, segundu sekretáriu, e às vezes nem sabem aquilo que devem fazer como diplomatas. Entaun, ne'e ami ko'alia, ami propoin para fó valór ba ita-nia be diplomatas de carreira que já estão ali quanto tempo, acabaram de frisar que balun sétima idade tiha ona, ka terceira idade tiha ona, ita fó lai espasu ba sira, se lae desmotiva. Já estão ali há quanto tempo, eles também merecem. Tan ida-ne'e mak ami ko'alia hanesan ne'e, la'ós atu menospreza fali ministru ninia esplikasaun ida-ne'e. Muito obrigado, Presidente. Distintus deputadus, são tantos deputados, ha'u para ona. Ita fó tempu ba governu, depois das intervenções. Tempu ita-boot nian, señór Ministru. Obrigadu, señora Prezidente, i obrigadu mós ba ilustres deputadus no deputada sira. Hanoin di'ak ha'u atu kontesta uitoan señór deputadu Antoninho Bianco kona-ba ideia hanesan katak partidus ou, ha'u atu reforsa de'it iha ne'e katak dezde ami ataca ministériu ne'e, kuadrus diplomatas potensiais ministériu, hanesan señór Domingos Sávio, ami tau ba konselleiru ba Jakarta, señór Alex Tilman ba Singapura, señora Natércia Coelho mós ba ASEAN, Licínio Branco ba Nova Iorque, ida-ne'e atu hatudu de'it katak proporsionalidade i rekoñesimentu pelas kompeténsias dos diplomatas ita sei tau nafatin sira tanba ne'e sira-nia papél fundamentál. De facto, iha duni diplomatas foun sira ne'ebé ke tenke ser mós aprende hamutuk, atu nune'e bele prepara nafatin baze, fundamentu boin, atu servisu ho espansaun de misoens diplomátikas ne'ebé ke ita sei loke tan iha Índia, iha Angola, iha fatin sira tuirmai ita bele servisu ho di'ak no ho tan kompeténsia tomak. Muito obrigado. Ne'ebé ha'u fó fali ba proponente, quer retirar ou quer manter, para ita ba votasaun, halo favór. Obrigada, señora Prezidente. Agradese ba kolegas deputadu sira ne'ebé mak fó apoiu, no agradese mós ba sira ne'ebé mak kontesta. Ha'u atu esklarese de'it nune'e. 324 funsionárius ne'ebé maka señór deputadu Natalino mensiona ne'e, kuandu ita haree loloos ne'e, kuadru permanente agora ne'e mak 269 pessoas. Kuandu ita halo kálkulu 324 ne'e, tanba mai ona hodi ba 2025 ne'e, rekrutamentu de 20 asesores mais rekrutamentu de 35 kazuais. Ida-ne'e koinside kedas ho númeru ida iha programa funsionamentu institusionál nian ne'ebé mak tau rekrutamentu de 55 funsionárius, maibé ho dúvida ida. 55 funsionárius ne'ebé mak hanesan ohin deputadu Sinarai ko'alia, tinan kotuk mós ami tau osan ne'e, maibé la ezekuta. Agora, foi por acaso, tinan ida-ne'e tau tan 55 númeru, númeru ne'e kalla loos ho númeru ida be Future Young Leaders for ASEAN ne'e. Tenke ser iha transparénsia. Ha'u pró duni, tanba ha'u mós funsionáriu uluk MNEK, pró duni ba dezenvolvimentu diplomata sira, tanba ne'e mak ha'u defende, ha'u tau proposta ne'e. Tanba ha'u lakohi, hanesan kolega deputadu António Bianco sira ohin dehan loos. Ha'u lakohi funsionáriu permanente ida sakrifikadu fali, fó fali ba nomeasaun polítika. Até ke ida Future Young Leaders ne'e rekrutamentu la loos, i depois sira-ne'e mak sakrifikadu. Tanba ita ko'alia kona-ba adezaun ba ASEAN, kuandu ita ba ASEAN ne'e, la'ós funsionárius kazuais sira mak sei ba atende. Sé mak ba atende kuadru permanente. Muito obrigada. Entaun, ida-ne'e importante tebetebes, señór ministru. I ohin ha'u ladún hetan be resposta kona-ba ida-ne'e. Ami apoia nafatin, ami apoia rekrutamentu. Deskulpa, mas ita-boot para afirma, retira ou mantém? Ho ida-ne'e ha'u dehan katak tanba esplikasaun señór ministru nian ne'e di'ak, maibé la to'o iha ida ne'ebé mak ha'u dehan katak esklarese Future Young Leaders ne'e mak ida ne'ebé, ida 55 ne'e mak ne'ebé. Ha'u ladún hetan esklaresimentu ba ida-ne'e, entaun ha'u hakarak nafatin avansa ba. Muito obrigado. Prepara ba votasaun ba proposta número 72. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Rezultadu da votasaun ba proposta 72, a favor 22, kontra 40, abstensaun 2. Ne'ebé proposta la liu, ita prepara ba vota ba orsamentu do Ministério dos Negócios Estrangeiros. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Já tá? Ok, obrigado. Rezultadu da votasaun ba orsamentu do Ministério dos Negócios Estrangeiros, a favor 43, kontra 20, abstensaun 1. Hodi nune'e, orsamentu do Ministério dos Negócios Estrangeiros e Cooperação pasa.